Azul, azul fell-awen s umata. Ɛeddaɣ-d ass-agi daɣen ad wen-d-awiɣ awal akked lmeɛna-s. Mačči d taqsiṭ, d acu d kra n tlufa kan akka meẓẓiyit maḍi maḍi, d acu s waṭas n wazal. Ila bnadem ur ittsetḥi wara, ixeddem akk ayen yebɣa, ila wayeḍ yettkukru, yettuɣal timendeffirt, ila yiwen yesseḥsab aṭas, ur ixeddem kra, ila yiwen yesseḥsab, meɛna ixeddem, yeẓra acu i ixeddem, ila yiwen ur yesseḥsab ara, ixeddem kullec. Asenqed. Asenqed yefka-t-id Rebbi i bnadem. Yessenqad kullec. Yessenqad wid yeddren, wid yemmuten, wid ixeddmen, wid yeqqimen, wid ixeddmen ayen lɛali, wid ixeddmen ayen diri, wid ur nxeddem kra. Bnadem yefka-as-d Rebbi iles, ass kamel netta d awal. Llan wid ur nessenqad ara, ccɣel-nsen d asenqed. Ur ssenqaden ara, yettma ur feṣṣlen ara. Ttarran-tt kan i usenqed, asenqed n kullec am akken i wen-d-nniɣ. Anwa amdan ur nettwasenqad ara? Rebbi i ɣ-d-ixelqen, Rebbi sebḥanu, ssenqaden-t kra. Imceggɛen n Yillu neɣ les prophètes, akkit llan wid i ten-yessenqaden. Taxelqit, amek i ɣ-d-ixleq Rebbi, tettusenqad, ssenqaden-tt yimdanen, d imdanen yellan am nekk d kečč d wayeḍ, ssenqaden. Nniɣ-d ssenqaden wid yeddren, ssenqaden win yemmuten. Llan kra ttruḥun ar lǧanazat i wakken ad sneqden ula d win yemmuten. Atan ldint wallen-is ad yeglu albaɛḍ, atan ur yeqfil ara yimi-s, atan d awraɣ, atan d azeggaɣ, atan akka, atan akka. Ɛad akk abnadem am nekk akked keččini ileḥḥu ɣef sin iḍarren. Atan yeddu-d deg uxxam ur itteffeɣ ara, iban yehbel neɣ yemxel. Atan itteffeɣ ass kamel, d bu berdan ur d-ikeččem ara akkit. Yettaḍsa ass kamel messus, ass kamel ixenfer, ṣṣifa ɣur-s yerna xenfer, akken yeqqar yiwen ɣur-neɣ, ad t-iḍekker Rebbi s lxir. Donc, xdem ad tettwasneqdeḍ, qqim ad tettwasneqdeḍ. Ihi, d acu ara wen-d-iniɣ nekkini? Xdem ayen iwulmen, ayen ilaqen, senqed iman-ik, xaṭer lɛebd yessenqaden iman-is, yeẓra d acu i ihedder, yeẓra d acu i ixeddem, imiren tanfeḍ win ur nessenqed ara, ad t-yezzem Rebbi akken qqaren. Anef imiren ma ur d-yenni ara imawen-nsen, ad ten-yezzem Rebbi. De toute façon, ma sneqden-k neɣ ǧǧan-k, ur sɛiḍ d acu ara beddlen deg-k. Aqfel imezdaɣ-ik, nǧer abrid-ik, xdem ayen iwulmen, ayen ur d-nettawi ara lemḍerra i tmetti, akked keččini, akked wid i k-iqerben, tanfeḍ ad ldin imawen-nsen. Ickit lḥal mi ara heddren akken fell-ak, ad teqqimeḍ deg uxxam, ad k-id-awḍen lexbarat fell-ak, keččini ur ten-teẓriḍ ara. Yettma yella umaynut, aɣ-iṣer Rebbi deg wayen ur nexdim ara, umayen nexdem nedma fell-as, imi amdan ihedder, ihedder, nniɣ-awen-d xdem ayen yeffɣen fell-ak, ayen ur nettḍurru ara, ayen twalaḍ d lɛali-t, imiren anef i wid ara ihedren, meqqar ad sɛun ccɣel, ad tesɛuḍ azal di tmetti. Sigi si taddart Iwaqquren, tella-d yid-wen Massa Tamaziɣt Musawi. Ma yella iɛǧeb-awen wayen i wen-d-mmeslayeɣ, ǧǧet-iyi-d awennit neɣ commentaire, iɛǧeb-awen mliḥ mliḥ, zuzret-tt neɣ partajit-tt d yimeddukal-nwen, ur wen-yeɛǧib ara, anfet-as gar-awen. Ar tufat.